مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانۂ سبل ختم الرسل، مولائے کل، جس نے غبار رہ کو بخشا فرودِ وادیِ سینا۔ نی کاش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver espesial ki li finn akord nou bann ehle iman, ki li finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi apre Salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par sadqa Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul tou nou bann dwa. Kouma nou ti pe explike yer apropo Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn zwenn Sheikh Hamad, Sheikh Hamad finn ansegn li ilm tasawuf, finn dir li ki kiksoz to bizin fer, ki roza, komie roza to bizin garde, ki kiksoz to bizin manze, ki kiksoz to pa bizin manze. Ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn al dan lafore pou medite. Ki enn niaz finn aparet, e sa niaz la dir, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, be komie ibadat to'nn finn fer, e tou bann kiksoz seki haram inn vinn halal pou twa, e tou bann kiksoz seki halal inn vinn haram pou twa?" Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, letan li'nn finn reponn sa, li'nn finn reponn sa avek ilm shariat, vedir sa premie ilm ki li ti al aprann la, sa premie ilm ki li'nn finn demann so mama permision pou al aprann ilm shariat, samem ki kiksoz halal, ki kiksoz haram, ki kiksoz bidat, ki kiksoz shirk. Sa ilm la ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn reponn li, e dir tou sa, tou long bann ane, oubien tou sa bann ane ki mo Rasoul finn fer ibadat la, pou li okenn kiksoz, seki haram pa'nn vinn halal e seki halal pa'nn vinn haram, mwa de zour mo'nn finn fer ibadat, kouma se posib pou mwa li vinn dan koumsa? Li'nn fini kone ki Sheytan pe rod zwe avek li. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, li osi parey ki Sheytan, enn moman done, inn koumans met bann dout, enn moman done, li'nn koumans zwe avek Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Lerla Sheikh Hamad ki'nn fer tarbiyat Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh. Enn fwa koumsa mem, dan lepok Khalifa, Khalifa e so bann dimoun finn amenn de sak larzan e pe donn an kado pou Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Letan li pe donn Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh sa, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh dir, "O Khalifa, be mo pa bizin sa lamone la, mo pa bizin sa larzan la, pran li al donn bann dimoun mizer." Sa Khalifa la inn persiste, li insiste. Li dir, "Non, o Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, to oblize pran." Li dir, "Non, pran sa larzan la, al donn bann dimoun mizer." Li'nn insiste, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh dir li, "Non, pran sa larzan la, al donn bann dimoun yatim, al donn bann dimoun miskin, al donn bann dimoun mizer." Alor, Khalifa dir ki, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, si to pa pran sa larzan la, aster mo bizin pran sanksion kont twa. Si to pa pran sa larzan la, aster mo bizin pran sanksion kont twa." Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh dir, "Be si ou pe insiste mem, donn mwa sa de sak larzan." Sa apel sa vre karamat. Li dir, letan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn pran sa de sak larzan la e li finn peze, disan inn finn koumans koule depi dan sa sak la. Li dir, "O Khalifa, mo pa enn dimoun ki pou manz bann yatim so hak. Sa larzan la ti pou bann yatim sa, alor ou donn sa bann yatim, ou pa vinn donn sa Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh." Si nou ouver, nou get, nou etidie lavi Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh, li'nn finn donn mousalman boukou bann leson, bann konsey. Mem Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh so papa, Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anh. Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anh, dan so tre zenn az, anviron 16 an, li ti bien zenn, muttaqi, parhezgar, iman solid, ki sa kalite iman la ena dan li, pandan plizier zour, li pa ti manze. Li finn arive, li finn trouv enn pom pe flote dan delo, dan larivier pe vini, li finn ramas sa, li finn manze. Apre ki li fini manze, aster li pe reflesi. Li dir, "Mo ti fin depi de trwa zour, mo pa'nn manze, mo finn ramas sa pom la e mo finn manze. Be sa propriyeter pou sa pom la, mo pa'nn finn demann li permision." Li pa'nn finn demann sa propriyeter pom la permision. Li dir, "Mo bizin al demann permision avek sa dimoun la." Koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba finn vini. Li dir, enn sahabi finn vini, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo pou kone mo enn mu'min? Kouma mo pou kone mo enn vre krwayan, mo enn vre mousalman?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Si to'nn finn fer enn bon amal, enn bon aksion, dan to leker to'nn gagn enn kontantman, fini kone ki to ena iman. Oubien, letan apre ki to'nn fini komet enn gouna, to'nn gagn enn regre dan to leker, sa gouna seki to'nn finn fer la, li pe manz twa, to pe gagn sa regre la dan to leker, fini kone ki to enn dimoun ki ena iman." Alor, letan Hazrat Saleh Abu Jangidous radiyallahu ta'ala anhu finn manz sa, sa regre la inn koumans manifeste dan li. Li'nn swiv sa larivier la, swiv larivier, ziska bien lwin, li'nn finn ariv enn plas kot li'nn finn trouv enn pie pom finn verse dan larivier. Letan li'nn finn trouv sa pie pom la verse dan larivier, li'nn fini kone ki kapav sa pom la, li sorti lamem, li mir, li tom dan delo e li pe flote, li pe vini. Vedir, mwa, mo'nn finn ramas sa, mo'nn finn manze. E dir, li'nn demann bann dimoun, e dir, be so propriyeter, sa pie pom la, so propriyeter, kot li ete? Letan li'nn demann bann dimoun, bann dimoun dir li ki, o Hazrat Saleh Jangidous radiyallahu ta'ala anhu, be sa propriyeter la, li res tel plas, al zwenn li laba. Letan li'nn ale, ki sa personalite la apel Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu. Li osi, dan so lepok, li ti enn gran Allah subhanahu wa ta'ala so wali. E wali, li rekonet so kamarad. Alor, Hazrat Abu Saleh Jangidous radiyallahu ta'ala anhu finn al zwenn Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, mo'nn finn vinn kot twa pou demann twa eskiz, pou demann twa mafi, ki parski enn pom li dan to zardin, sa ti vers dan larivier, pom la finn tonbe, finn ale, li pe vini flote dan delo, mo'nn ramas sa, mo'nn manze, mo pa'nn finn demann twa permision. Apre ki mo'nn fini manze, aster sa pe manifeste dan mwa, aster mo pe gagn regre, akoz sa mo'nn finn mars, mo'nn finn mars boukou, boukou, mo'nn vini, mo'nn vinn kot twa pou demann twa eskiz." Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu ti kapav eskiz li laba mem. Me ena enn kiksoz ladan ki bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ki dan so lepok, Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, li osi ti enn wali Allah dan so lepok, li, li'nn panse, e dir ki sa zenn personn la, sa zenn om la, sa garson, seki zenn la, li ena otan parezgari dan li, li ena otan iman dan li, li ena otan lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan li, ki akoz enn pom, li'nn mars sipa komie distans, li'nn vini pou demann mwa eskiz. Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu dir li, "O Hazrat Saleh Abu Jangidous radiyallahu ta'ala anhu, mo pou eskiz twa, wi, me a enn kondision. Ki sa pie pom la, li pran 12 banane, oubien sipa komie banane li pran, pou grandi, pou vinn enn pom pou to kapav manze, me alor to bizin res dan mo darbar, to fer khidmat, to res kot mwa, to fer sa khidmat la, apre kouma to letan inn fini, to ale." Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu finn dir ki Hazrat Abu Saleh Jangidous radiyallahu ta'ala anhu sa. Alor, letan Finn dir sa Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu, akoz zis pou sa kiksoz la efase, sa regre la fini, li dir ki alor, li pran, li aksepte pou res dan darbar Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu. Aster kan li res dan darbar Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, ki li koumans viv avek Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu. An vre dir, Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu finn trouv enn zenn om, li finn trouv enn garson otan muttaqi, parezgar, zis pou fer so tarbiyat, pou fer so kour de formasion ankor, pou met li dan enn pli gran grad ankor, ki li fer li res dan so darbar. Aster li res dan so darbar, li fer so khidmat. Finn arive, so zour finn fini. Li dir, "O Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, be mo zour, komie ou ti dir mwa, sa zour la inn fini, be aster eski mo kapav ale?" Li dir li, "Pou to ale, to kapav ale, me avan to ale, ena enn kondision, eski to aksepte?" Li dir, "Mo ena enn tifi, ki sa tifi la, zame li pa'nn finn fer gouna avek so lame, li pa'nn finn fer gouna avek so lipie, li pa'nn finn fer gouna avek so labous, li pa'nn finn fer gouna avek so lizie. Papa, Allah subhanahu wa ta'ala, so wali. So papa, wali, e so wali ki pe dir sa pou so tifi la. Li pe dir ki mo ena enn tifi ki zame li pa'nn finn fer enn gouna avek sa lipie la, li pa'nn finn fer gouna avek sa lame la, li pa'nn finn fer gouna avek sa lizie la. Li dir, eski to aksepte pou fer nika avek li?" Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu finn aksepte sa propozision la, li finn aksepte sa demann la, e li fer nika avek Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu so tifi. E samem, Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu, e letan li fer nika avek tifi Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, finn gagn enn awlad, finn gagn enn zanfan kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Letan nou lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann dimoun an zeneral, pe dir, "Kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Manz bann kiksoz prop, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa, e apre ki to'nn fini manze, remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir ki nou konpran, pou Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann dimoun an zeneral, manz bann kiksoz prop, e letan to pou manz bann kiksoz prop, remersie Allah subhanahu wa ta'ala, e apre Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann rasoul. Pe dir, "O bann rasoul, zot osi manz bann kiksoz seki prop, e apre ki zot finn manz bann kiksoz prop, alor fer bann bon amal, fer bann bon aksion." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa avek bann anbiya. Ki nou konpran, letan ou pou manz bann kiksoz prop, an retour ou pou fer bann travay ki seki prop, letan ou pou manz bann kiksoz halal, an retour ou pou gagn gou pou fer ibadat. Koumsa mem, ki letan nou aprann ki Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu, otan so iman, oubien nou ti kapav dir otan so parezgari ti dan li, ki akoz enn pom, li'nn aksepte res plizier bann ane pou fer khidmat, li'nn aksepte pou fer nika avek Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu so tifi, e sa tifi la si, ki kalite tifi, seki Allah subhanahu wa ta'ala, so wali finn fer so khidmat, e garanti sa wali la pe done ki avek sa lame la, sa lipie la, sa lizie la, sa zorey la, sa labous la, li pa'nn finn fer gouna. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, so wali, Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, li'nn fer enn hifazat, li'nn fer enn kour de formasion avek so zanfan, ki limem pe donn garanti ki sa zanfan seki mo ena la, vedir li, li'nn finn tret li, li ki'nn finn donn li enn bon kour de formasion, ki vedir ki li'nn montre li din al-Islam, Linn fer li manz bann kiksoz halal, e apre ki linn finn manz bann kiksoz halal, vedir letan ou pou manz bann kiksoz prop, finalman ou pou fer bann travay prop. E letan ou pou manz bann kiksoz haram, sa pou anpes ou pou gagn gou pou fer ibadat, li pou fer ou pa fer ibadat, li pou fer ou rezet bann ibadat, li pou fer ou elwagne avek tilawatul Quran, li pou fer ou elwagne avek tou bann bon kiksoz. Parfwa ou tande ki enn personn finn vini, li dir ki, "O imam sab oubien o entel, mo anvi lir Quran, me selman pa kone ki ariv mwa, mo pa kapav lir. Mo anvi fer swalat, mo anvi fer swalat, me selman pa kone ki ariv mwa, mo pa kapav lir. Mo anvi fer bann bon bon aksion, me selman pa kone ki ariv mwa, mo pa kapav fer." Bann oulama karam zot dir ki kelkepar dan so lekor bizin enn kiksoz koumsa, seki haram, seki sa kiksoz haram la, li pe anpes sa dimoun la lir tilawatul Quran, li pe anpes sa dimoun la fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, li pe anpes sa dimoun la fer bann bon kiksoz. Akoz sa Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O bann insan, manz kiksoz seki halal, manz kiksoz seki prop, ki an retour, letan to pou manz bann kiksoz prop, to pou fer bann travay prop, to pou fer bann travay halal osi. E letan to pou konsom haram, to pou fer bann kiksoz seki haram osi." Letan nou etidie Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so papa, Hazrat Abu Saleh Jangidos radiyallahu ta'ala anhu, e so mama, Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, so tifi, li ti Hassani osi, de kote so mama e so papa, li ti Hassani e li ti Hussaini osi. Vedir, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, li trouv dan gharana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li trouv dan gharana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li trouv dan desandan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan mama muttaqi, letan papa muttaqi, vedir pou gagn enn awlad osi muttaqi. Me azordi zour, inn ariv dan enn sitiasion kot nou mousalman, nou pa verifie bann kiksoz, eski sa kiksoz la li halal oubien li haram, zis nou pran, nou donn nou zanfan. Zis nou pran, nou donn nou zanfan, e finalman, nou trouve ki noumem nou pa pe anvi fer ibadat, e nou zanfan osi pe swiv nou parey, li osi pa pe anvi fer ibadat. Fotif ladan, se bann paran, vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhallazina amanu", o bann selwi ki ena iman, "Qu anfusakum", sap zot mem, "wa ahlikum nara", e sap zot lafami kont dife Jahannam. Alor, enn mama, enn papa, so responsabilite avan li donn nouritir so zanfan, li bizin gete eski sa kiksoz la li halal, eski sa kiksoz la li haram, vedir enn paran so responsabilite ki sa kiksoz la li halal oubien li haram, li sa paran la ki bizin verifie eski sa kiksoz la li halal oubien sa kiksoz la li haram. E pa zis de kote manze. De kote labiman osi, li enn responsabilite pou enn paran, pou enn mama, li enn papa. Si enn papa oubien enn mama, li pe trouv so zanfan pe al dan enn maryaz, ki li met enn rob dekolte, seve large, kouma dir djab, oubien li finn abiy dan enn fason kot Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn deteste, vedir sa mama, sa papa la, li bizin asir so responsabilite vizavi sa zanfan la. Nou anpli, nou les ale, nou les ale, nou les ale. Finalman, pou ariv enn sitiasion kot nou aprann sa lexpresion la, letan enn pie, li ankor tipti mem, dan tipti mem, fini met bann kal, fer li drwat, sinon apre, letan li pous traver, letan ou pou dres li, li pou kase. Me koumsa mem, si nou les ale, nou pa asir nou responsabilite kouma bizin vizavi nou zanfan, finn ariv, pou ariv enn sitiasion, si nou pa asir nou responsabilite vizavi nou zanfan, pou ariv enn sitiasion letan nou zanfan pe abiy kouma li anvi, li pe abiy dan enn fason kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn defann, alor letan ou pou asir ou responsabilite dan sa ler la, ler la mem ki li pou dir ou, be mo pe kit to lakaz, mo pe ale mwa. Ler la mem pou arive ki papa, so labous finn ferme, mama, so labous inn fini ferme, li bizin kourbe, li bizin bes so latet, res trankil. Kifer? Ziska lanfans mem, pa'nn finn fer enn bon tarbiyat, pa'nn finn fer enn bon kour de formasion avek sa zanfan la. Akoz sa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki kouma ou'nn finn gagn enn awlad dan ou lakaz, ki koumans ziska peti mem, koumans montre li, met inkilte muhabbat Rasoul dan so leker, depi dan lanfans mem, koumans montre li bann kiksoz seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer, e koumans fini, koumans dir li bann kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn defann. Koumsa, letan li pou ariv laz piberte, li pou ariv laz baligh, li kone ki sa Rasoul la finn dir tel kiksoz gagn drwa fer e tel kiksoz ki pa gagn drwa fer. Me si o koumansman mem, nou les ale, les ale, les ale, finn arive, nou dir ki la li ankor zanfan, les li abiye. La li ankor tipti la, les li abiye. Me sitan inn ariv sa dounia la, sitan pe evolie dan enn kalite fason ki demin, ou kapav, ou zanfan pankor vinn, pankor gagn 18 an, oubien pankor vinn balig, ou trouve li fini koumans kontan garson, oubien ou trouve li fini koumans sorti deor, e letan pe rant dan lakaz, papa pe demann li kot to ti ale. Li pou koumans tir bann pretex, pa ti pe gagn bis, oubien li pou koumans tir bann pretex, isi mo kamarad ti pe koz ar mwa, isi, rezon, se pa sa. Rezon ti enn lot li, me pou kouyonn sa papa la, pou anbet sa papa la, pou anbet sa mama la, vedir li pou koumans tir boukou bann pretex. E sa bann pretex la, li aprann avek bann dimoun dan lakaz mem, avek sa mama la, avek sa papa la. Si sa mama, sa papa la, ti amenn enn kalite lavi, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, li finn amenn enn kalite lavi e li finn fer amal lor la, e li finn ansegn so zanfan, zame sa zanfan la ti pou vinn koz manti avek sa mama la, avek sa papa la. Me dimoman ki mama finn pran zanfan, finn al tel plas, inn retourn tar lakaz, letan finn retourn tar lakaz, sa papa la demann li kot to ti ale, li koz enn manti. Madam la, li koz enn manti. Be letan li koz enn manti, sa zanfan la ansam avek li. Zanfan la panse ki manti gagn drwa koze. Be sa zanfan la, kouma ariv enn sertenn laz, li'nn grandi, letan li'nn vinn gran, aster li osi finn rant tar lakaz pou pa tann kriye, ki li pou fer? Li koz enn manti, parski mo mama ti deza koz manti avan. Oubien mo papa ti deza koz manti avan. Ena, sipa enn personn finn vinn get so papa lakaz, so papa dan lakaz, li dir li, be, o mo tifi, oubien o mo garson, dir sa misie la, be, mo pa lakaz. Oubien li pa lakaz. Sa zanfan la ki ena pou dir, li ale, o misie, oubien o madam, mo mama, mo papa pa lakaz. An vre dir, sa mama, sa papa la, li dan lakaz. Me selman, li pe ordonn sa zanfan la pou koz manti. Me finalman, kouma ariv enn sertenn laz ki sa zanfan la finn grandi, li osi li finn koumans kouyonn sa mama la, li finn koumans kouyonn sa papa la, lerla ou trouve ki sitiasion vinn kritik, sitiasion vinn difisil, lerla mem ou trouve ki ou pena kontrol lor ou zanfan. Me letan nou aprann Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lavi, ninport ki liv de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou pou trouv ki sa nom la li mansione, Hazrat Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu, dan so tre zenn az, laz 16 an, li ti ena otan taqwa, parezgari akoz enn pom. Akoz enn pom, li ti ena otan taqwa, li ti ena otan parezgari dan li, ki akoz sa Hazrat Abdullah Somai radiyallahu ta'ala anhu, ki li'nn res li dan so darbar. Li'nn fer li res dan so darbar. Zis pou eskiz li akoz enn pom, pena nanye ladan. Me li'nn res li, li'nn fer li res dan so darbar, kifer? Parski letan mama pou nek, letan papa pou nek, letan mama pou muttaqi, papa pou muttaqi, awlad osi pou vinn muttaqi. Letan enn mama bon, enn papa bon, zot pe amenn enn lavi kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, ki letan zot pou gagn enn awlad, li pou gagn enn awlad seki pou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. parey kouma nou aprann lavi bann sahaba kiram, ki ena enn sahabi ti apel Hazrat Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, li, letan li fini fer swalat, toutswit li retourn so lakaz. Enn fwa bann sahaba finn remarke, li dir Hazrat Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, li fini fer swalat, me li pa zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fini al so lakaz. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be tel sahabi, li fini fer swalat, li pa zwenn personn, li fini al so lakaz." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo bann sahaba, al apel Hazrat Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, zot vini." Letan li vinn dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, dir bann sahaba, kifer apre swalat, to pa zwenn personn, to fini al to lakaz?" Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, o bann sahaba, ki mo vwazin, li enn Yahoudi, e sa Yahoudi la dan so lakour ena enn pie tam. E sa pie tam la inn vers dan mo lakour, letan mo vinn fer swalat, mo ena bann ti zanfan, seki pankor vinn balig ankor, pankor gagn laz piberte, bann la zwe dan mo lakour. Tansion, zot ramas enn tam zot manze, komie ibadat zot pou fer, komie dwa zot pou demande, zot dwa pa pou kouboul dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga, akoz sa lafreyer la, akoz sa dar la, akoz sa khof e Khuda la, ki kouma mo fini fer swalat, toutswit mo al mo lakaz, tansion bann la ramas sa tam la, li manze." Be pou bann la, ki kalite tarbiyat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer. Koumsamem, sa mesaz la finn propaze, propaze, finn vini, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn boukou bann hadis mubaraka, e letan nou lir lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, oubien liv de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou trouve ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn koz boukou apropo leker, finn koz boukou apropo bann kiksoz halal e haram. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou manz bann kiksoz halal e pou rezet bann kiksoz haram, pou pa manz bann kiksoz haram. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.